Connect. Kè' fit kelap. Ini perubahan, guys. Kè' pamaghâr. Biasana kanan pamaghâr. Endâ' pamaghâr kiri. Pola èdâtengngè mèmpè, Pak Masrin. Tandhâ, Pak, coba. Kamma. Iki semakin nèka pamaghâr kiri. Torè sè bâdâ sampèyan kamma, pamaghâr kiri. Akan tak coba, aku coba. Mon è kanan, maghâr. Budi, Mor. Lo, ya, do, tak lego. Iku sedih, Budi. Toman lambâ' ghi' sella' jârân itu mabuk selang tarik. Aduh. Kèng ghi' cora' korang sehat, Pak Mesrin. Anu, agung tuh, Pak Narjo. Oh, berarti jhâmo anu, jhâmo cora' ghi' buru maso' ghi'. Yang berdiri, berapa tapang tuh, Pak Narjo? Kencang. Tas bobo. Tas bobo. Iya. Hah? Iya. Iya. Aro modern gendek. Gendek supaya masuk. Itu kaki nomor, Om. Cek sorak tadi. Kimeng apa kaya di. Bubuh. Lar sè aghâjâ' mon jâ. Lo, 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 dâ' remma mon jâ. La, la, Om. La. Mari ini pemasang polè kok. Oh. Apa, Bos? Marah, Bos. Marah. Oke, guys, ada sapi yang mau dilepas, guys. Terima kasih yang sudah bergabung ya. Ini sesi siang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Doni Asar, oke? Karapan sapi Madura, oke? Salam sapi buru tuli buru, sapi mengkir tuli mengkir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.